Akari ba wodi ya Kirua Naari ni bonanitie muthuro jwao na kurega kung'anirwa ni uria kithurano kia igoro kiretire na mbere wodine iu. Baugite kura iu ni ciithiritwe ikiwa, untu buria baugite batigwitikaniria na mpumi cia kura iu. Bakiaria na mwandiki wetu wa nteto Mawira Kirigia, baugite kinya maritwa ja aringi kura kiri register iria iraithiritwe igitumirwa ni jarari ja urongo, niuntu kuri antu bati mwoyo indi maritwa jao ni jarari kiri register iu. Akari bau ba ntuura ya Gitimene wandine ya Kirua Naari gicigoone kia Buuri ni bacumiritie na muthuro jumunene na kumeneria muchujo jwa kiama kia UDA juria juragitikire ntuku ya igoro, na aria baugite jutari jwa uuma kinya anini, amu amba bukura ni burakujirirwa riua rikibiri, o amwe na kwithirwa maritwa ja antu bakuire tene ni jaronekire kiri register, na nyumene bonthe booneka baringite kura. Muchujo jurathithagua igoro, na tukwiri i party list igatumirwa. Uuma kwenda kwaria uuma ti iratumirwe. Beja na list ya antu bakuire, na list ya antu inya ba North Imenti, na list ya antu inya batikumenyekana buru. Kiu kia mbere, ma indironire ithuruma, nontu kinya uni ningwa, inya ni ningwa indiraura listine. Kura iria iratarwa thaa 11, Mutuma arari mbere na kura 213. Na atia kura 200 cironorere na ithaa rimwe? Na uti ngari ya mwanki yuma Mombasa ikinya nthi rugetene. List iu burathithirie antu baria bakuite, nontu niu bukari uu, turathuganitie bwijite guturetera uuma. Ii niuntu mwi urongo bwi nabu. Turone inya kaba twite kuria guti na kiama buru, guti kiama giaikia muntu gutongeria. Ja rugetene kura iretherwa kabanja ka 50. Na ati antu bomba gukara nthiguru bakamaka kura 50 bagekira? Bacoka bagekira kura 20, 10, igwatene, na ati antu bomba gukara nthiguru bakabanga ibangi ja mbeca muntu ekirite mukone jwawe? Uni uria ndirone ciaiwa na ntegete na ndona ikiuga gauku kamwe konthe kajukua kamakwa, na ndaboria niki gitumi bukumaka gauku kau, niki gitumi bukumaka bugekira muntu umwe? Bambira batu twina right ya kumaka na gwikira uu. Ni borotithiritie kiara na kumeneria seneta wa Meru jwa Mithika Linturi amwe na atongeria bangi mwanya mwanya ba kiama kia UDA, ni kiria baugite ni barangaratanirie kiama kiu ni gwitikiria mbeca nikenda kwaa bamwe ba anasiasa tigiti. Enda kwira Linturi uju, ugwe nontu urienda antu baria bena mbeca, nontu UDA burienda antu baria bena mbeca, iburarekereria antu ba Kirua Naari ward bwanenkera mikora ya buthukirie kura. Tatu tutitikiria antu ba Kirua Naari ward barasimicirwe mutongeria uria wina mbeca. Ndakwira itu Linturi tafadhali, uria uthithirie kajuju ki Jubilee, tiga kuthukiria Ruto kiama kia UDA. Na Bwana Ruto, kama hutakuwa makini na Bwana Linturi, kwa sababu hatutampea kura ya gavana, apande aende chini, atakuharibia chama cha UDA. Na kuringana na akari baba ba ntuura ya Gitimene wandini ya Kirua Naari, baugite bo nandi bakuthama kiamene giki kia UDA, ni kiria bakua kiri muchujo jwa ntuku ya igoro, bakuja kumenya ati ni ukora butheri buratumirwe. Sisi tutatoka kwa hiyo chama, tutaenda mahali ambapo wananchi wetu watapata haki, tutatetea haki. Batu ti kiama tukaringira, na mwanka nandi uni nya gucora ugwitana kiamene kia UDA mpuma. Uni kiamene kia UDA antu betu bukauma. Ka tuthithie mathiko ja UDA na tujaandire mutharaba na turirue kiama kiu, batu tweta independent na twenda utonya kiamene biama ibi bingi kwina bambasi na biama bingi bibingi bietu bia Meru. Tweri kiama kia muntu o nthiguru, na twona kiama giki jeka kibui, kiu kio giatumite tukiendera na tutonya ku, na indi ntuku ikithira, ituramenyere kiama giki kirirwa riitwa i bottom up, lakini kiriambiria up, betite bottom. Nkiripotera Weru Juma kuuma Gitimene Naari gicigoone kia Buuri, mbita Mawira Kirigia.